Haino hai Amtoli PS ni police rokni yago romjakha kephekmani khobwi khoroksa bwrwi tei malkhung mothornai. Watwi patika sangrong salo phung achiri chiri Amtoli PS bai khobjak Siddhi Ashram ni simi Agartala railway station thangmani phaiching Amtoli PS ni naimwthangrok thang tongmani jorao no Agartala railway station ganao khoroksa siniya bwrwino nugwi mankha. Bini tongmung chamung nugwi police rok hamwi thwngma bai a bwrwino swngphano chengkha tei bwrwini yago tongma bag thaisa tei bini bwchango khajak kaibachi bottle Phensedyl bo haino rom mankha naimwthangrok. Aboni logi logi o bwrwi bai baksa khoroksa malkhung mothornai bo romwi PS o tubui phaikha. Patimung rwgwi kok swngtani saimankha, o bwrwi kephekmani baniya khaimung bai kwrwngjak, bini bumung Rupa Devi. Bo uram uramno obo twi khe naimwthangrokni mokolo twisumui silwi kephekmani baniya khlai tongo. Bo jottono sak sakno naimwthangni bwskango o kokno gosibaikha. Aboni logi logi uram uramno sidai salthang Taranogor amchaini Onip Sutordor mungwi khoroksani malkhung bai khe bo obotwi hai samungo yak sogwi tongo. Haini bagwino naimwthangrok bwrwi bai baksa o malkhung mothornaino bo haino romkha. Patimung twinai NDPS mamla twinai kok sichajaknai rokno tabuk mamla bokchimani yagulo kok swngphini jagwi tongo. Sangrong salni sarik phaiching Amtoli PS ni OC Himadri Sarkar koktwma thani bwskango o patimung twinai sai khna rwkha. OC Himadri Sarkar teibo sakha, kok silchajaknai kephekmani baniya khlainai Rupi Devi tei bono chubachu khlainai Onip Sutrodorno sangrong salo salthamni remand sanwi dorbar nogo tisajaknai. OC Himadri Sarkar teibo sakha, obo twi khe rom romma kephekmani baniya khainamani kasunani bagwi phainai salo bo kwrak yapri sena thangwi tongo Amtoli PS ni naimwthangrok. 6:30টার সময় আমাদের থানার অফিসাররা স্টেশন রোডে মোবাইল করার সময় একটা সন্দেহভাজন অটোকে আটক করে, যার মধ্যে একজন নন বেঙ্গলি মহিলা ছিল, যার নাম রূপা দেবী। তো তাদের মুভমেন্ট এবং কথাবার্তা অসংলগ্ন ধরা পড়ায় আমাদের অফিসাররা তাদেরকে চেকিং করে, চেকিং করে তাদের কাছ থেকে 50 বোতল ফেন্সিডিল উদ্ধার করে। এগুলি একটা হলুদ রঙের কাপড় দিয়ে তার কোমরে কিছু বাঁধা ছিল এবং তার ব্যাগের মধ্যে ছিল কিছু। তো পরবর্তী সময় আমরা তাদেরকে ডিটেইন করি এবং থানাতে নিয়ে আসি। তাদেরকে কি আজকে কোর্টে? আজকে তাদেরকে কোর্টে পাঠানো হচ্ছে। কি চেয়ে? পুলিশ রিমান্ড চেয়ে। কতদিন? 3 দিনের পুলিশ রিমান্ড। যেগুলো আটক করেছে, এটার বাজার মূল্য কত হবে? এটা আনুমানিক 1.5 লক্ষ টাকার মতো হবে। তো আগামী দিনে কি এরকম পদক্ষেপ আপনারা কতটুকু জানেন? আমাদের প্রয়াস জারি থাকবে এগুলো বন্ধ করার জন্য। এই মহিলার সাথে কি আর কেউ জড়িত আছে? সেটা আমরা ইন্টারোগেশন করে তাকে বের করবো। তার মোবাইলগুলি আমরা সিজ করেছি। যে অটোটাকে ধরেছেন, এটা কি আটক করা হয়েছে? হ্যাঁ, এটা সিজ করা হয়েছে।